Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó be? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, amío gom así, onorar dua borokote. Acá gorí onorá yó ze durot asó, durot bála asó buli. Ei aijja ekkán onorar muúntu hotá hoitó sair. Ki hotá hoilé, añára Facebookot, Twitterot, endilla Instagramot, aró dhoilla bodhoilla social media app ókkolor máze fottí din post ókkol tulí. Añára buzí de post yián ar uggwá báiyolla bála ók yián buzí de. Añí tulí de post yián ar uggwá báiye zani farók héngori tulí de. Kintu añára yián báfi no fari de, añí tulí de post yián sóiyi sóiyi naki ar uggwá báiyolla bála ór naki hótora ór, ei jinis yián añára buzí no fari. One de añí fottí din báfi de nizor koumolla. Hámica añára abas tulí de nizor koumolla, nizor right olla, nizor decót wafos zai fare de héndilla hotá ókkol hoi. Kintu iíne añáráre sóiyi sóiyi tokolif der. Toi fottí din añára post ókkol tulí de ekkán jinis añára dua magit faijjum de, onora híyar baáre attack gorí ora kessú hotá hoibolla nái. Nizor koumor dorod fottí zonottú asé. Duniyair máze endilla uggwá manúic zibá niki hámica tiañrar bafamma dola mari hoitó, añárar hé saidottú. Aijja honó ítara supporter no, ítarare naforot gorí no. Yátoba oinno uggwá gangster or yó supporter no. Uggwá simple manúic, simple hísabe hoiddé. Añárar koumor bútottu uthí aiyóre maze maze at least uggwá uggwá zaiyóre dola mari faitto de, añárar bafamma de héndilla uggwá manúic aijja híbare dóri félaiye. Hon ojagan loiyóre dóijje, kiyólla dóijje, ki goródde, ki goríbo de, yián añára honikkattú zana nái, honikka zaniyo no farir, honikkattú héddur buzonot nái aijja. Ekkán jinis híyanor mutalek one de añí zodi sáf gorí no buzí de óite gile, híyanolla matiyóre honó faida nái, bos dua goríbar hók asé de. Ó báiyain, koumor dorod, koumor ador fottí zonottú asé. Añára zedún Rohingya báiyain así, iín zodi abar Bormar máze zaiyóre, Bormar miçittú eccer eccer miçi háile, duniyair máze zedún añára tokolif faidde asé, tokolif iín beggún mithi zaibói. Héddur foijjonto ador asé fottí zonottú. Meherfani gorí ore, one de añí zodi sóiyi sóiyi fottí zonor mani koumor, fura koumor zodi báfa sinta gorí no faridde óite gile, nizor bútore tagot yián no tákte óite gile, meherfani gorí fura koumore baza diyóre añára social mediar máze post no gorí. Ó báiyain, yián aijja honikkare attack gorí hoiddé no, honikkare tokolif dibolla hoiddé no. Toi mui honó onorattún aró bec buzón de hín buzótti honó no. Bos, zennán buzónot aiccé hénnan hoiyóm. Toi biyadofi óite gile meherfani gorí maf gorí diyo. Ar zodi video zodi ar uggwá báiyolla behétor buzót óite gile share gorí diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.